administrasyon LDS, anba leadership Wavel Ramkalawan, zot pe anmenn en nouvo tax system entrodwir pour lannen 2026, savedir lannen prosenn. E sa nouvo tax system se en personal tax return. Savedir tou travayer Seselwa, tou le lannen, ou pou bezwen file en tax return. Sa tax i pa en keksoz nouvo, Lanmerik i annan sa. E sa ki gouvernman LDS i le fer, se pran sa ki annan Lanmerik, anmenn lo nou pti pei Sesel. Aprezan, nou ava bouz lo bann nouvo polisi tax ki gouvernman pe al entrodwir. Gouvernman pe vin avek en lot faz reform lo tax lo saler ek benefis non-moneter pour lentrodiksyon en deklarasyon tax par bann endividi. Sa nouvo striktir pou ganny fer an de faz. An 2026, tou bann endividi pou anrezistre avek Komisyon Reveni Sesel. An 2027, nou pou konmans sa nouvo striktir tax lo saler ek benefis non-moneter pour lentrodiksyon en deklarasyon tax par bann endividi e anmenn bann dediksyon anfors. Lannen 2025 pou dedye konman konsiltasyon e preparasyon ek sekter prive, afen ki tou travayer i konpran byen sa reform. E ki lefe i annan pour sa, mon bann frer e ser Seselwa? Savedir ki tou pti larzan ki ou earn additional, savedir ou ki al koup zerb, ou ki netway pwason, ou ki pe penn kot en vwazen, ou ki pe met en pti blok kot en vwazen, e tou pti larzan ki ou gannyen, ou pou bezwen deklare. E ou pou bezwen pey tax lo la. Savedir ou ki pe tres seve dan lakour, ou pe fer en pti gato piman kot ou, ou pe fer en pti chips bannann, ou pou bezwen deklar sa larzan e pey tax lo la. Sanmenm sa, savedir personal tax return ki tou le lannen ou bezwen fer. E ki ou bezwen fer osi, ou bezwen anmas tou ou bann income e gard tou ou depans pour 7 an. Savedir tou lakour Sesel pou bezwen en pti filing cabinet kot li, kot i gard tou son bann resi, son bann keksoz. E SRC i pou annan drwa, ozordi anba lalwa ki Wavel in pase, i annan drwa antre dan ou kont, tir larzan dan ou kont, si i krwar ou pa'n deklar ou return byen. Si li krwar ou dwa li tax, i annan drwa antre dan ou kont e tir larzan san ou permisyon. E sa Wavel in fini pas sa lalwa, e zot pe fer sa ek bann businessman. E sa nouvo tax system, savedir pou kapab fer sa avek tou travayer Seselwa. So ler Wavel i believe ki ou dwa li larzan, ou dwa tax, li pou antre dan ou kont, i pou tire san ou permisyon. Mon bann frer ek ser Seselwa, 2025 in en lannen tre mizer. 70% nou popilasyon dan mizer ozordi. Ek sa nouvo tax system, ou pe al vin pli mizer. So ki swa ou annan? Le 27 Septanm, ou annan en swa. E sa swa se vot pour Marco Francis, vot pour Seychelles United Movement. Akoz nou, nou opoz sa nouvo tax system. Nou, nou dir kot Seychelles United Movement, nou bezwen diversify the economy. Annan plis larzan pe sirkile dan lekonomi. Nou pa bezwen vin trangle nou bann frer ek ser Seselwa pour plis tax. So, ou pou annan en swa, parey mon dir. Viv ankor 5 an anba administrasyon LDS, viv ankor 5 an pli mizer. Oubyen donn mwan sa vot, donn Seychelles United Movement sa vot, e nou anmenn economic prosperity pour ou ek ou fanmir. Mon bann frer ek ser Seselwa, nou bann travayer. Sa nouvo tax system, i en keksoz serye sa. So mon advise zot tou, al Google lo internet, konpran plis ki son lefe, e ki son lefe i pou annan lo ou. E ou konnen, dan sa nouvo tax return, okenn dimoun ki donn ou en gift, ou bezwen deklare e pey tax osi. Savedir parey mwan la ozordi, mon pou donn mon manman en pti allowance tou le mwan, mon manman pou bezwen deklar sa allowance e pey tax lo sa allowance. Savedir mon pe al fer mon manman annan less revenue, fer li pli mizer ki ti ete sa lannen. So join nou dan sa revolisyon, mon bann frer Seselwa. Le 27 Septanm, donn Marco Francis sa vot, e nou anpes sa injustice ki Wavel ek son gouvernman administrasyon LDS i anvi anmennen. Donn Seychelles United Movement sa sipor.